Kia kaha ki a kōrua. Hei ngā marama e rua e tū mai nei ka tū te tauwhāinga kapa haka o te motu a Te Matatini ki Te Tai Rāwhiti. Me hoki kōmuri ō tātou whakaaro i tēnei wā ki ngā whakataetae ā-rohe, ā, me titiro ki ētahi o ngā kapa ka tū ā te hui tanguru e tū mai nei. Kai te tumeke kera, tumeke i runa i te mea he tuatahitanga tēnei mō tēnei kapa mai anō te tīmatanga o ēnei mahi. Engari mai i tērā wā, e tama, tuarua, tuatoru mātou, nō reira, he tumeke, he tumeke i runga i te pae. E whakahekeheke ana ki runga rangi hakahaka. Kotahi noa te kaupapa, te tūranga nama tahi, kia tū hei rōpū kapa haka mō Te Arawa whānui, aue, te mataku e. I te mutunga mai o te rangi, ko mātou katoa ngā toa. Kei eke rātou ki ngā taumata, kua roa rātou e whai ana i ngā taumata. Ā, hoi anō, ko te tau e tū mai nei, ka kite tātou mēnā rā ka eke rātou ki tērā taumata mā te wā e tohu. Ka mau kē te wehi. Tuatahi mihi kau ana ki ngā kaihaka o Tāmaki, ki ngā rōpū, ā, mātou katoa i whakapau kaha ana, ā, kia pupuri ai ki ngā taonga o tātou mātua tūpuna. Ko taku mihi ki ngā kaihaka o tēnā kapa, o tēnā kapa, ka mihi ki ngā kaitautoko, ki ngā ringawera, ki ngā tūmau, ā, kāore aha ki ngā kaihaka, ki a rātou tonu.